Lunglawmhnak tampi ka nei. Tuni tuzan lei ah tlangthiang ah biakinn ah ra khomi nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan nei. Pathian nih a thar thluachuah in pe ko seh. Pakhat te veilo hlan ah introduce hlan ah sermon kai veilo hlan ah khin tuzing tin khi kan rak ti pengmi kha mah te kha remh kan zuam hna lai timi zong khi zaangfah nawl kan duh. Hika khi mi auh ruangah maw si zing lei ah khin kan thinlung khi feeling hi um peng rua tiah ka ruah i tu zing si lo i tu zan lei tin khi maw zuam hna usih hmai lei ah cun tiah ka ruah. Zei ruang si ahcun kan ka nazi ka zoh peng ah khin zan lei si fawn i zing tiah hin mah tikah kha tu zan lei tin khi ti khawh kan van zuam cang lai timi zong kha zaangfah nawl kan duh. I lunglawmnak tampi ka nei. Tuzan lei ah phungchimnak caan ṭha pulpit committee nih an ka pek i a hlei in pastor pa cung zongah tampi lunglawmnak ka nei timi kha hmaisi bik ah chim ka duh. I nangmah nih van chim ko ca tu hla cu na chim vai lo caan zong na tenh ti lai lo dakaw ka ti natein silo degree na ngah ka tikah khin lella satsat te na si le nangmah nih kan chim ko ti i zeiti ṭha tuzan lei ah khin keimah nih thawngṭha bia chim ding ah khin ka vun timh i rabin dihlak cungah zongah hin tampi lunglawmnak ka nei i ka sermon te ka vun peh ṭhan hlan ah khin Lunglawmhnak bia chim ka duhmi cu kan hnu zarh ah khin Hasiapa Evangelist Ngun Chum nih a kan tlawn i degree a kan lawmhpi a ka, a, a, ka, a ka lawmhpi ding ah a ra i sihmanhsehlaw pastor le Khrihfa upa cheukhat nan hruainak in siseh Khrihfabu nih innka nan on caah siseh zarhkhat chung Pathian bia zarhkhat deng nithum zan kan thawk i zarhte zan tiang cun Bawipa ni zarhte chun ah nubu pumh caan ah thawngṭha bia a chim cun zarhpi zanlei ah thawngṭha bia chim i caan ṭha nan peknak cungah lunglawmnak tampi kan nei timi kha amah aiawh ah chim ci kan van ka van duh i Pathian bia thawngṭha bia ngaih dingah a van chuakmi nan dihlak cung zongah siseh lunglawmnak tampi kan nei. Culawng si loin rawl a hrawmmi laksawng a pekmi nan dihlak cung zongah lunglawmnak chim cawk lo kan nei kan nei timi kha lunglawmnak bia ka van chim duh. I culawng si loin siang ka kainak ah thla ka campiaktu Khrihfabu hlei in nubu siseh nan cungah lunglawmnak tampi kan nei. Siangngakchia pawl thlacam siangngakchia Bible siangkaimi thla nan kan campiakmi kha degree khi kan ngah thluahmah i tampi lunglawmnak kan nei i thla kan campiakmi Khrihfabu siseh nubu siseh nan dihlak cungah khin lunglawmnak tampi kan nei timi kha a tawinak in siseh law tuzan lei khi Bawipa zanriah peknak zong khi um lai i Bawipa zanriah pek ni khel khi keimah sermon si tikah khin te ka van hnawh ko lai i zei si hmanh ah Bible nih khin a caan um lio ah khin thawngṭha kha va chim ti si tikah caan ka nei lio ah khin thawngṭha ka chim khawhmi kha vun chim seh law tuzan lei ah hrawm ding ka duhmi cu Luk dal hra caang 30 le caang riat in caang 40 le caang hnih tiang si. Mah hi nubu thlacam ah khin voikhat te ka rak chim bal i a tawifiang tein khi ka rak chim i natein tuni khi cu a cece in khi ka rak chim lai i a rang khawh chungin khi ka van chim cang lai ruangah kha zaangfah tein rak ka ngaipiak u timi kha nawl kan van duh i a hmaisi bik ah khin phung sermon ka van chim hlan ah khin thla ka cam ta lai mu. Kan biakmi kan Pathian van le vawlei sersiam le kan dawttu kan Pathian nangmah nih tuzan lei ah thlacam nangmah nih sermon ah caan ṭha na kan pek kan dihlak caah thlarau lei ah Bawipa kan Pathian a thar in nangmah nih thazaang a thar kan ngah khawhnak ding lam kan hruai ko. A ngaitu le chimtu kan dihlak caah ṭhathnemnak santlainak si ko seh tiah na sinah lunglawmnak chim in Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. A dang title zong hi pek ka duh ti lo i pakhat zei kan ti lai, a dang zong hi a ṭha deuhmi zong tin khi zong hi pek zong hi ka thiam lo. Tikah foundation tin kha rak ti le cawntlakmi pakhat pathum a um cun theih dingmi ralring dingmi pakhat um ti tikah kha lesson pali khi tuzan lei ah khin kan cawn hna lai i thawngṭha bia thazaang kan lak ṭi hna lai timi zong kha chimci ka van duh. Hlan ah khin khuate khua pakhat ah khin sermon an thiam ngai i anmah Khrihfabu cu ka van chim lai lo i an sermon gong sin hi cu ruangah he ti bantuk pawl zong khi an rak tuah thiam ngai i kei zong hi tuzan lei hi cu cu ruangah ti phun in khi title pakhat na hi ka bunh hnga maw ti ka ruah pah na tein ka palh sual lai ti ka phang i cawn four lesson ti tu in khi a ṭha bik ko rua ka ti i a pakhatnak ah kan a pakhatnak ah kan cawn dingmi pakhat cu zei si ti ahcun hika ah caang 30 le caang 8 ah zei kan hmu ti si ahcun Jesuh le a zultu hna cu khual an tlawng lio ah khan khua pakhat an va phan i cuka ah cun minu pakhat a hmin Martha a simi nih a inn ah a rak tluntir hna a ti. Jesuh le a zultu a sawm hna ti si. A hmaisa bik ah khin kan vun cawntlak a simi cu zei si Martha nunnak pakhat te hika khin cawn cawn ding hi kan nei. Hika ah khin Martha kha vawlei lei rian rawl chuan lei ah khin te Jesuh Khrih le a zultu caah a buaipi ngai hospitality caah khin a buaipi ngai. Asihmanhsehlaw hika te ah hin cumi a phanh hlan te hi kan hmuhmi cu Jesuh Khrih le a zultu hna khi rawlhrawm a kawh hna khatlei ah cun a inn ah a tluntir hna a si. Tikah hika te ah khin cawn ding pakhat te zei zei kan hmu ti si ahcun Martha bantukin te Pathian rian ṭuantu pawl na inn ah na welcome bal maw na rak sawm bal maw timi kha pakhat te kha ruah usih timi khi sawm ci ka van duh. Pathian rian ṭuantu ti tikah pastor si kho, evangelist si kho. Tikah hika ah khin Martha tu nih khin Jesuh Khrih le a zultu kha a inn ah khin a va sawm ti si. Ka inn ah rak tlung lam ah a ton i Bible ning kan hmuh ah khin cun a inn ah a rak tluntir hna ti si. Jesuh le a zultu hna cu khual an tlawn lio ah ti si maw khan khua pakhat an va phan i cuka ah cun minu pakhat nih Martha a simi nih a inn ah a rak tluntir hna ti si. I caan tampi ah khin ti kanmah tu nih khin pastor pawl chawnh hau lo tein le chim hau lo tein kan inn ah ra seh, hla kan campiak seh ti kha minung tampi nih khin kan duh tawn. I sihmanhsehlaw pakhat te ruah ṭhan ka duhmi cu Martha bantuk zong khi na ruah bal maw ti kha ka van chim duh. Martha hi Jesuh Khrih a sawm hna ti si. Jesuh Khrih ka inn ah rak tlun ti kha a rak sawm. Cu ve bantuk in hika a rami kan dihlak zongah khin te tuni tu caan ah pastor inn ah na sawm bal lo zongah khin hmailei ah khin cun sawm khi kan zuam hna lai timi kha chim ka duh. Mah kha vun forhfial motivation pek le zei kan ti lai thapek ka duhmi cu John F Kennedy i president a ṭuan ka i honor presidential honor presidential address a tuah ah khin zei a chim timi cu kan theih ciomi khi si ko. Ram nih khin zeidah a ka tuahpiak lai timi kha hal hlah u ti. Keimah tu nih khin ram caah zei ka tuahpiak khawh lai timi tu kha hal u ti nanmah le nanmah ti si. Tikah ka chim duhmi cu kanmah Khrihfabu chung chungṭuan pawl chungtel pawl member pawl zong nih khin kanmah tu nih khin pastor kha siseh, evangelist siseh, Khrihfa upa siseh ti Khrihfa upa tu hi cu rawl ei lawng ah khin sawmhmi kan si tikah khin ti hi rawl hrawm na kan auh khawh ko. Natein pastor tu hi cu thlacamtu ah khin kan rak auh chih ve hau lai. I kanmah tu nih khin Khrihfabu kha zei ka tuahpiak kho lai, Khrihfabu caah zeital ka thathnem lai timi kha ruah ve u si timi khi chim ka duh. Asinain pakhat te kha a ummi cu zei si ti ahcun kanmah Lai ah Laimi pawl kan ruahmi cu pastor hna kan rak sawm ah hin cun pastor pawl kha zaangfah tein ka ngaithiam u law pastor hna kan vun sawm ah hin cun love gift hna kan vun pek hau lai silole pakhat na pocket money pakhat khat hna hi dangh hau lai ti khi kan rak feeling kan neih cio aho paoh nih keimah zong siseh tikah kan rak sawm ngam lo kan dam lo ah khin phone kan kan chawn ngam lo ka inn ah kan rak ra lo hla kan campiak kan kan thinlung nih kan hlam ngai nang kan ka nih khin kan chuak ngam lo zei ruangah love gift te khi pek hau tin khi kan ruah. Cutikah cun pastor lei zong nih khin zei an ruah ve ti si ahcun kan va kal lai le a lan sik nakin ka ngahmi hi ka miat deuh ti khi an ruah ve. Ti a lan sik khi cu 1550 ti si cu maw khi bus fee cu i a pekmi cu 50,000 a lak laksawng a hmu tikah a let tampi in khi a hmu ṭhan. I tikah ai cu paisa ngah nakin pei ka rak kal ko hi tin khi a feeling ve. Tikah khat lei khat lei hi balance thiam ding kha kan ruah hau. I cutikah a cheu pastor pawl kha ka rak hal i anmah nih an ka letmi cu phun dang ngai. Pakhat le pakhat an i khat lo. Pastor pakhat na nih hin cun kei cu a ti inn home visit ka tuah tikah inn thlacam ka kal tikah ka kal lio ah khin cun laksawng ka ṭhen hau ka ti hna a ti. I ka kal lo lio caan, inn ah ka um lio caan maw, lam ah ka ton maw, anmah ten maw, nidang ah maw, tu kha laksawng ka pek u ti khi ka ti hna a ti. I khiti anmah le anmah nih khin Khrihfabu kha platform a tuahpiak mi zong an um. Na a cheu nih cun Khrihfabu nih khin ti ah khi bantuk hna kha pastor nih an inn leng zong ah khin laksawng kha nan duh ahcun pek khawh si pek pek lo zong ah khin zeihmanh ana ding um lo a herhmi hi cu thla an campiak ding kha si tin khi thazaang a pekmi zong an um tikah an i khat cio lo. Cucaah khin pakhat le pakhat Khrihfabu pakhat le pakhat siseh pastor pakhat le pakhat siseh a hruaining kha an i khat cio lo. Asinatein zei a herh bik ti si ahcun pastor nih ka inn ah ra i thla ka campiak seh ti cun pastor zong a Khrihfabu u sinah khin thla cam ka duh ve i thla ka cam ngam khawhnak dingah ti platform khi amah ca khi serpiak a hau ve. Cucaah khin khiti i both side in khi lam khi tuahpiak a hau. Khrihfa member ca lawng si lo pastor ca zong khi ruahpiak a hau. Mah caah kha Martha bantuk in Jesuh le a zultu pawl sawmh a khawh ve nak dingah kanmah zong nih khin zeital dah kan preparation kan tuah hau kan CMC ah maw timi kha ruah cio kha sawm ruah cio a ṭha tiah khin ka ruah. I zei zei zeidah hna na inn ah thla kan cam kho lo nak dingah maw aho nih an block hna timi kha ruah cio usih kanmah pumpak nih maw. Martha sin in kan cawn dingmi cu hika hin ka chim cang bantukin Jesuh le a zultu hna a inn ah a tluntir rawl a pek hna. Jesuh zong nih khin thluachuah a pek ko lai. Bible chungah cu a ti sik cu detail cu a ṭial lo. Cu ve bantukin na inn te ah khin ti pastor nih pal i thla campiak ve seh a hlei in chiat ni ṭhat ni kan ton tikah. Cun pastor zong nih khin amah inn ah khin kal khawhnak dingah lam khi kan serpiak ve ve hau. I cumi kha keimah i hika khi thazaang ka lakmi si. Martha sinin khi cawn dingmi pakhat um. Cun a pahnihnak hika hin pahnih ti tikah hika Mathai Mathai dal hra caang 40 le caang hnih ah kan hmuhmi cu ka zultu hna hi a ka zultu an si ruangah anmah lak i a nauta bik hman kha tikik hrai khat a pemi cu laksawng kha a hmu hrimhrim lai tiah a ti. Cucaah pastor kan pastor pawl siseh evangelist siseh upa siseh kan rak sawmmi hla kan campiak i laksawng kan pek ti hrai khat siseh ti zei kan ti lai a pek lo zongah khin a puai a pia na lo asinain kan pekmi laksawng pawl hi cu hika ah khin laksawng kha na hmu hrimhrim lai a ti. Cucaah khin kan dihmi pawl kan pekmi pawl hi a lakka a si lo. Ti ṭhatnak kan tuahmi khi kanmah nih cun atu ah kan zun cih dingah khin kan ruah natein a si lo. Kan mit kan theih lo kar, kan mit i kan hmuh lo kar ah khin thluachuah khi kan sinah a ra. Tikah Pathian ca na pekmi, Khrihfabu ca na pekmi, pastor laksawng na pekmi pawl hi a lak a si lai lo. Zeiruangah Bible nih khin a kan kamhmi a si. Cun Hebrew dar hlei dar 13 caang hnih ah khin kan hmuhmi cu khualtlun kha daw hna u, khualtlun a dawmi hna cu. cu an hngalh lo in vancungmi nih khan an tlun tawn hna a ti. Hika a tetti cu zeidah a si ti ahcun Genesis dal 18 ah khin kan hmu. Abraham hi lengah a vun chuak i minung pathum kha a hmu a dirmi kha i a ka sinah ra u ti amah nih a thei bal lomi minung si. Ka sinah ra u kanmah inn te rak ra u a ti le kanmah inn te rak um u a ti. I a sal pawl kha caw a va thahtir i rawl ṭha tein a pek. Tikah Cumi a kawhmi minung pathum khi ahodah a si? Vancungmi a si. Cucaah hospitality ti mikhual pawl kan dawt khi bantuk pawl khi ruah lo pin vancungmi zong a si kho. Thluachuah phurtu zong a rak si kho. Cucaah na, na, na inn te ah hin na tlun tir ah khin van hitin kan hnu ah khin khitin kan zoh ah khin cun minung a rak si ko na tein kha a hnu lei ah na mit hmuh lo mi vancungmi zong hi a zul khomi a si. Thluachuah a phur khotu zong a rak si. I cumi mi pathum kha vancungmi a rak si i zeidah thluachuah pek? Hmai kum atu bantuk caan ah fapa na hring lai a ti. Amen. Cutikah Abraham nih mikhual a dawt i a pekmi khi a lak a si lo. A hmai kum ah mah caah thluachuah kha Pathian nih a pek. Cun a pahnihnak ah cawn ding ka duhmi cu Jesuh ke hram ah bia a ngai a ti. Caang 30 le caang 9 le caang 40 le caang 2 ah. Nau pakhat a ngei i a min cu Mary a si. Mary cu Bawipa ke hram ah cun a ṭhu i a cawnpiak hna kha a ngai a ti. Jesuh Khrih zong Martha le Mary an inn ah a va tlun nih direct in Pathian bia kha te a chim colh mi a lo. A ke hram ah khin Martha, Mary zong khi a khuk te ai bil i Pathian bia, Jesuh Khrih bia kha a ngai. Hika Mary nunnak zei si cawntlak mi um? Vawlei cung a ruah, vawlei cung lei ah khi a hmasa a ruah lo. Hospitality hi a ruah lo. Thla a ka campiak lai, Pathian bia a ka chim lai, ka ngai lai ti kha a hmasa bik ah a ruah a si. Pathian lei kha usa a pek hmasa. Cun Pathian bia hi a biapi cem ah khin a chiah. Pathian bia hi a nunnak le a nunnak ah khin pakhatnak a chiah. Hika Mary, Mary bantukin kanmah zong Jesuh bia khi ngaih i zuam usih. Atu chan ah khin Jesuh nih audibly khi ti voice in an chim ti lai lo, na thinlung tein an chim lai, Bible in an chim lai, pastor te phungchimnak in an chim lai, biakinn ah na, na thei lai. Mah kha usa na pek hau si. Mary bantuk Mary bantukin kha Jesuh ke hram ah Pathian bia a ngaihmi si u si timi kha Mary nunnak in khi kan hmuh khawh a si. I Salm 119 relnak Salm number 119 11 ah kan hmuhmi cu nangmah cungah sualnak ka tuah nak hnga lo na nawlbia cu ka lung chungah ka chiah ti. Hika khin Pathian bia kan ngaih hau, Pathian bia kan theih hau, zeiruangah sualnak kan tuah lo nak hnga a si. Zeiruangah sualnak kan tuah? Zeiruangah sualnak kan ruah? Vawlei lei kan ruah deuh. Kan thinlung kan ruahnak ah Pathian bia a tei lo. Pathian bia nih khin kan ciah lo caan ah khin si. Cucaah sualnak tuah lo, sualnak hrial dingah, sual le sual lo theihnak dingah khin cun Pathian bia theih hmasa kan hau. Pathian bia ngaih hmasa kan hau. Pathian bia na theih lo ahcun na, na thlacammi zong khi na palh kho men. Pathian bia na theih lo ah khin cun na hmumi pawl na ruahmi zong khi na palh kho men. Na dik lo kho men. Pathian bia nih an control hau. Pathian bia hmasa bik ah khin theih i na lungchung te ah hin na chiah hau. Cun Timote kuathnih Timote cang dal thum cang rua cang hlei rua kan hmumi cu cathiang hi a dihlak Pathian thaw a chuahmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak ca alnak caah le palhmi remnak caah le din tein nunnak ding caah a ṭhathnemmi a si a ti. Atu chan ah khin theology a phunphun khi a chuak cang. Te Buddhist in zong vanram a kai khawh ti a cheu an zumh. Cun Khrihfabu zong kan tam ngai. I Baptist Baptist deuh maw, UPC deuh maw, Pentecostal deuh maw, vanram an kai deuh, an kai lai ti bantuk pawl hna maw? E tucun ecumenism ti bantuk pawl, cun liberalism ti bantuk pawl, ti ke theology hi a tam ngai. Theology timi cu zumnak si. Zumhning si. Tikah zumhning an tam tuk vawlei cungah Khrihfabu chungah khin. Mah ruangah cumi zumhning a tam tukmi khin a dik maw dik lo ti na theih khawhnak dingah Bible kha kan fian a hau, kan rel a hau si. Cucaah khin Bible tampipi ka theih usih, tampipi kan ngai ngai usih timi kha hika ah khin Mary bantuk nunnak kha cawn hna usih timi kha chim ci ka van duh. I Psalm 119 119 103 te mah te kha 103 si. Mah ka hmuh kan hmuhmi cu zeitluk in dah na nawlbia cu an thlum khuaihliti nakin an thlum deuh a ti. Kanmah nunnak he kan vun tahchun ah khin cun biongpian ngai te. Kei zong khi Dr. Hre Kio te pawl le a dang phungchim YouTube in khi ka ngai bak ah khin it buin ka ngai ah ka hngilh thluahmah ko. Zeitik ah sermon a dih ti zong ka thei lo. Ah, zei kan ti lai tampi khi Mary nunnak ah hin Mary nunnak hin tampi ka cawn. I ka chim duhmi cu Bible na rel deuhdeuh ah khin khualhliti bantuk a hlum deuhdeuh na thei lai. Na rel lo ruangah khin na mitku a si. Te a cheu cu mit Bible an rel bak ah hin cang chapter pakhat chapter 1 hrawng an rel i an mitku colh te an it colh. Hihi zei ruang a si ahcun na thawknak ruangah a si. I rel peng ni chiar te te na cit na pa khin cun a thaw a thaw thluahmah cang lai. Na rel lo ruangah a si. Vawlei cungah a ṭha bikmi cauk hi zeidah a si? A zuar khawh cemmi khi Bible a si. Bible nakin cauk ṭhami vawlei cungah um hrih lo. Bible tlukin a zuar khawhmi vawlei cungah cauk um hrih lo an ti. Mah i kan nei, kanmah holh te zong hi rel khawh kan nei i kan chantling pawngah maw kan chiah peng ti pastor a ra tikah hin kan rel tuk ti ti phun maw si. Kan inn ah a tlung tikah te mikhual pawl kan nei tikah hin Bible rel tukmi kan lo. Kan nunnak ah pe a lang cu rel rel lo ti cu. Bible tam tein rel ah khin na ngaih mi na ngaihthiam deuhdeuh lai. Atu i kan hnu zarh ah evangelist Ngun Chum nih a kan chim ti ngaihthiamnak le toidornak, lungsaunak pawl nawlbia ngaihnak pawl a kan chim. Khi pawl i basic cu zeidah a si? Bible rel si. Thlacam a si. Bible na rel lo thla na cam lo ah khan mi mi na ngaihthiam kho lai lo. Mi ka ngaihthiam mi na mi ngaihthiamnak dingah Bible tampi na rel hau. Mi na ngaihthiam khawhnak dingah thla fak tampi na cam hau. Bible rel lo thla cam lo ah khin cun mi ngaihthiam khawh ding ti khi cu a si lo. Bible tampi na rel deuhdeuh, a bia na theih deuhdeuh, na lung chungah na chiah deuhdeuh ah khin mi ngaihthiamnak hi cu nangmah na nunnak nih khin na zuam hau ti lo, a lulu tein result khi a chuak. Mah ruangah hika ah khin khual khual zei si khuaihliti nakin a hlum deuh timi nunnak na nei te lai. Amen. Kan Pathian min Pathian min thangṭhat si ko seh. David hi siangpahrang a si. Asinatein a dang cauk pawl zong khi tampi khi a thei ko lai, siangpahrang a fim ko lai. Asinatein Bible hi Pathian bia hi a hlum bik, a nunnak a tepmi kha a ṭialmi a si. Hika ah khin a kan sing khawhmi cu, a kan challenge mi cu David bantuk, David nih, David siangpahrang nih a kan challenge mi cu keimah bantukin Pathian nawlbia, Pathian duhnak, Pathian a bia hi khuaiti bantukin khuaihliti nakin a hlum in na khansa cang maw ti kha si. Cun cang number 27 si lo ve lo si ko. Psalm 27:4 a tangah khin maw Bawipa cu thil pakhat ka hal, ka duhmi thil cu pakhat lawnglawng a si ko. Cucu ka nun chung vialte Bawipa inn chung i um le a ṭhatnak kha khuaruahhar in zoh le amah kha lam ka hruai tuah tiin hal cu a si ti a mak tuk. Keimah ti ka chim selaw nan zum lai lo. Zei ruangah ti inn hman nei lo mah inn mi inn te i hlan cop in khi ummi dirhmun ka si. David siangpahrang cu a ram cungah a rum cem, siangpahrang a ngan cem, a sang cem a si. Asinatein Bawipa inn chung te ah hin ka nun chungah khin um ka duh deuh e a ti. Hallelujah. Cucaah khin hika kan hmuh David siangpahrang bantukin Pathian bia ah na chiah deuhdeuh ahcun amah inn chungah khin um deuhdeuh na thinlung ah a chuak deuhdeuh lai. Kannih cu a si lo. Biakinn ah zarhkhat ah voikhat te rat ding hman khi ah nang cu na seizung cu a hla tuk le justify kan tuahpiak cu na sezung lawng a hla tuk na lam zong a hla tuk le lakhat ah velkhat hrawng i pum ahcun za ko e kan ei tipiak cu mu amah zong nih a kan ti lo khikhi tu in cu tipiak ti tipiak ding ti lo kei zong ka tipiak ka tipiak duh ti lo keimah hmanh ka ti lo i mi nih a ka tipiak mi khi cu ti ka ci nalh lo. David siangpahrang pa cu a siangpahrang a sinak tein siangpahrang inn ah um nakin Bawipa inn ah um ka duh deuh e a ti. Bawipa inn ah um i amah kong lawng ruah i nun khi ka nun chungah mah kha te lawng khi ka hal duhmi a si a ti. Tuni tu caan ah khin khi bantuk nunnak te khi na tep bal cang maw? Biakinn lawnglawng ah um ka duh, thlacam lawnglawng ka duh, Bible rel lawnglawng ka duh timi kut hlir u si law kan ti kan ti ah khin kan mualpho lai. Ka duah duh lai lo maw? Tuni tu caan tuni tu caan hi caan ṭha bikmi si. It is the best time to start. Atu caan hi now is the best time to start our life. Kan thlarau ca, kan nunnak ca atu hi caan ṭha bik a si. Atu in kan thok cang, cang u sih. Keimah zong siseh. Tikah Bible chungah Bible na rel deuhdeuh, thla na cam deuhdeuh ah khin cu David nunnak bantukin a thaw deuhdeuh. Na nunnak ah a thaw deuhdeuh. Cumi nunnak hi na tep ko lai. Cun phungthluk bia dal 30 caang riat ah kan hmu chapmi cu hika ah khin bi te lawng hi ka ṭial i phungthluk bia hi dal 30 hika a ṭialtu pa hi Agur si. Solomon siangpahrang a si lo. Caang khat na zoh tikah khin na hmuh lai. I amah nih a halmi cu zeidah si thil pahnih lawng ka hal a ti. Pakhat cu zei si, pakhat cu hika ka tuah ti lo i ka hmurka chungin lih khi ka chuakter hlah a ti. Pahnihnak cu zei si, sifahnak le rumnak ka pek hlah a ti. Tuni ah khin rum kan duh ruangah Korea kan ra si lo maw? Paisa ngah duh ah kan ra si lo maw? Okay, a hmaan ko. Kan palh lo. Asinatein rumnak le sifahnak nih Pathian hi a kan hlatter ding si ah khin cun a kan pek hlah seh. Thla na cam ngam maw? Amen. Hika chambaunak siseh, rumnak siseh, ka pe hlah a ti. Ka ca i a herhmi rawl in ka cawm ko, zeicahtiah tam tuk ka ngeih ahcun kan hlawt sual lai. Bawipa cu aho hen dah a si ti. Tik nai kan hnu zarh ah khin a rau hrih lo hasiapa evangelist ngun chum ṭheuṭheu kong hi ka chim lai le kan nun kan nun ram cungah zong hi keimah ca bak khi a si a si ve a si rua ti hman khi a thazaang tampi ka lak. I Laimi cu sifak kan ziak ti a chim peng kha maw timi te khi ka lung ah hin a suk ngai. I ka ruah Laimi lak chungah vun ruah ve hmanh na theihmi Laimi mirum pawl nunnak vun ruah tam ning hmanh vuk tin himi ka theih lio ah hin ka vun ruah i Laimi mirum Kalaymyo ka um Rangoon ka um ka theihmi mirum pawl Laimi chungah Pathian a duh taktak mi nunnak hi ka hmu lo. Ka palh cu ka ngaithiam u lo maw? Keimah ka hmuhmi si. Nanmah nan nan theihmi mirum pawl hi cu kei ka theih lomi zong a si kho. Keimah nih ka theihmi Laimi mirum hi cu biakinn zong punghman a ra kho lo, a business caah. Natein pastor pawl ei ah a ra thla an cam, paisa tom a tom le chel a pek khawh. Khrihfabu a dawt taktak tiah khin kan ti. Zei ruangah a pek khawh taktak cu. Asinain an nunnak kan zoh tikah thla thlacam thlacamnak caan a pek kho lo. Biakinn pumh kal caan a pek kho lo a business ruangah. Cucaah ka chim duhmi cu kan rumnak nih vawleicung business kan tuahmi nih paisa kan kawlnak nih Pathian he a kan hlattirmi a si sual maw? A si sual ah khin cun himi thlacamnak hi na thlacamnak si ve seh. ka thlacamnak si ve seh. Hallelujah. Hi cun pakhat cu zei si? Ka si a fak ahcun ka fir sual lai i ka Pathian min cu ka thurhnawm sual lai a ti. Sifak zong ṭha lo cu kha maw? Kawl phungthluk bia ahcun yohca ro zei si pa hi cu rum an in kho lo a ti. Nu hi sifak an in kho lo a ti. I sifak tuk zongah khin ti mi firnak ṭhat lo tuah duh nak kha a chuak. Rangoon ah 2007 hrawng i tang Shiwayong to hlan Shiwayong a khin kan ti ko lai cu mah lio ah khin gas man a kai zina man a kai i misifak zei kan ti lai misifak san misifak deuh pawl hi cu hi yuzna u yin myu hraw i um pawl cu nan thei ko lai i Kawl pawl khi mifir an mak ngai ngai thong sawm nga te pek man mi an thah ngam se paisa an duh ruangah an sifak tuk ruangah I ka chim duhmi cu sifak tuk ah khin mithah hman khi a ngammi an um. Sifak tuk ah khin lih chim hman khi a ngammi an um. Sifak tuk ah khin mui siwa thil ṭhalo siseh Pathian duh lomi tiang tuah a ngammi an um. Sifak tuk ah khin a ṭha ve lo. Cucaah aw Bawipa ka sifak tuk ruangah nangmah maw na hming kan thangchiat sual lai, sifaknak zong ka pek hlah. Khi khi thlacam hi cu a fawi ko lai. Keimah ca zong a fawi ko hi thlacam hi cu. Sifaknak ka pek hlah. Okay. Nan rumnak ka pek hlah. No. Si maw? A pahnih in kan thlacamnak a siseh. Hallelujah. Zeiruangah Mary bantukin Pathian ke hram ah a bia ngaih kha usa pek kan duh si lo maw? Bible rel le thlacam kha usa pek kan duh si lo maw? Cucaah khin hi kan thlacamnak a si ve seh timi kha thazaang pek ka duh. Cun a pathumnak ah cawn dingmi cu Martha hi a rian a tam caah a ing a puang a ti. Vawlei lei lawng a ruahmi hi cu ingpuangnak le zainak te hro le sik in a result hi si. Martha khi Jesuh Khrih le a zultu a sawm na tein zultu khi minung palei zat cu a tial lo Bible chungah nan minung a tam pah ko lai i a rawl chum dingmi lo lei pawl khi a tam ngai. Hika khi a mak ngai. Martha cu a rian a tam caah a ing a puang i Bawipa ka nau nih keimah lawng rian ṭuan a ka rinh hi na zei a poi lo maw? Ti. Pastor na inn a leng. Pastor kanmah inn a leng i pastor pa lawng bia ka ruah. Sangsang nu nih khin rawl a chum i velku sangsang zong ka rak zoh lo. I sangsang nu nih pastor pa kha Martha bantukin a chim ngam lai maw? Martha khi a mak ngai ka ti ka khi ka zoh le. A pakhat nak cu cawn tlak sinah hi ka ti ah khin a ing a puang pastor le tol lo zong Jesuh Khrih le Jesuh Khrih lo zong a hleidan kho ti lo. A puak cang. Kan nunnak kan zoh lai. Vawlei taksa lawng na ruah, vawlei lei lawng na ruah khin cun na ning zoh na thei ti lai lo. Martha bantukin. Na mileng pawl kha khitin khi vun ti hmanh. Sangsang nu nih kha pastor pa siabawi sangsang pa kha ka va chim piak ko hi rawl a rawl chum hi a thei lo maw sangsang vel ku zong kholh ding a um a ka bawm seh hitin a um sawsawh nang nan nan bia nan ruah sawsawh hi rawl rawl chum zong hi ka bawm seh rak ka chim piak ti ti bantuk hi a lo. Hika khin Martha a puaknak cu a zei rong si lo, a rian a tam tuk. Jesuh Khrih nih a letmi kha kan vun rel ṭhan te lai maw? Thil tam tuk kong ah nang cu na buai e, a ti. Jesuh Khrih nih a let. Kanmah nih khin cun Jesuh Khrih ca, a zultu ca ka tuahpiak rua, Martha nih ka tuahpiak rua ti a ruahmi cu a palh. Jesuh Khrih nih a letmi kha maw kan vun zoh ṭhan te lai hnu ah. Martha hi thil tam tuk kong a ruahmi a tam tuk, a buaimi a tam tuk caah a ing a puang i a zai. Hika ti ah hin cawntlо dingmi kha Martha nunnak pakhat te ah kan hmuh khawh a si. Rian lawngte, innchungkhar lawngte, paisa lawngte, vawlei lei in maw Kawlram buainak lawngte na ruah ah khin Martha bantukin na cang lai. Na ing a puang lai, na zai lai, sorry, na ngaih a chia lai maw? No, no way si, lam um bak lo. Cucaah hika ah khin Martha bantukin vawlei lei ah rian a tam tukmi, a buai tukmi si hlah usih timi kha sawm ka van duh. Hi Rom dal Rom dal riat cang riat ah kan hmuhmi cu minung sining duhnak a zulmi nih cun Pathian kha an lawmhter kho lo a ti. Martha i a duhmi cu rawl chum le a busy i a vawlei lei kong kha a dang kong zong khi tampi khi a ruah a buai. Cumi a, a, a ruahmi khi Jesuh Khrih a lungtonnak kha a si lo. Cun Galati dal nga cang hlei sarih ah kan hmuhmi cu kan minung sining nih a duhmi cu thlarau nih a duhmi he khan a ralchan a timi tu cohlang relnak zongah kan rel cang. Thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih a duhmi he khan a ralchan an ti. Cucaah minung kan si Martha zong Khrih a zumtu a si ve. Mary zong zumtu a si ve. Zumtu mi ciocio, vawlei lei a buai deuhmi zumtu, thlarau lei a buai deuhmi zumtu kan um. Martha hika te ah khin a nunnak ah cawn khi a ṭha lomi kan ti ko lai. Vawlei lei ah a buai. Martha a thimmi cu Jesuh Khrih nih zei a ti? Nang cu vawlei lei ah na buai tuk i Mary cu thil ṭha a thim cang ee. Thil ṭha deuh a thim cang a ti. Jesuh Khrih bia a ngaih, Jesuh Khrih kehram ah bia a ngaih mi kha thil ṭha a thim tin Jesuh Khrih nih a ti ai. A ing a puang tuk Martha kha vawlei lei ah hin a buai tuk. Sinain Jesuh Khrih nih a recommend lo. Ti ah rian rian kawl ah khin ka va kal bal le kan va kal i Khi vela chonan lei ah si. A luancia kum nga kum ruk hrawng si cang lai. I nan cawpuk he vei he vun rau ti i kan vun phan ah khin sizung ah yatha buda kan phan i rak kan don cang kan ka ti ah khin a minung kan herh than lo ti ah khin a ka thin hang khawh ning hi maw khi atu tiang ka philh kho bak lo. Nazi pahnih chung hi yatha kan hngak hi kan cit Sangsang nu he chap maw? Sangsang nu he si. Nuva rian kha nuva te ṭuan khawhnak rian kha kan rak kawl lio si. I kan phan kan phan i ah minung kan herh than lo ti bantuk hi cu ti ah hi bantuk Korea minung zong an um maw hika Korea ahcun ka ka ing ka puang ka thin ha Ka chim duhmi cu hika kan tuahmi pawl khi a ṭha tuk tiah kan ruah. Khrihfabu ca ka tuah rua, midang ca ṭhathnemnak ka tuah rua tiah khin a ruah ko natein Jesuh Khrih nih a si lo ee kan ti ahcun zeitindah a si lai? Khi zong hi kan ruah hau. Martha bantukin na, na tuahmi na busy mi hi a hmaan lo ee. Mary tu khi a busy lomi ka ke hram ah a bia a ngaihmi tu kha a hmaanmi thil a thim ee. Amah tu hi a dik ee. A kan vun ti siseh law kan tuahmi vialte thazaang kan kan dihmi vialte caan kan pekmi vialte paisa mi kan bawmhmi vialte a lak si dih cang lai. Cucaah kan thinlung vawlei lei ah kan buai maw? Vawlei lei ah hin kan eh, so, sorry vawlei lei ah Martha bantukin kan ing a puang maw? Vawlei lei ah vawlei lei na kal dik deuh ah na innchungkhar zong na nuam kho lai lo. Ka chim khawh. Kei zong khi Pathian bia ka rel lo, thla ka cam lo ti bantuk khi a sau deuh ah khin ka ing a puang a to khi ka thin a tawi deuh deuh a hlan a khi zei kan ti lai a hlan bantukin si lo a dang ngai tin khi keimah keimah kan ka feeling tawn. Cucaah Martha bantuk nunnak hi cu thim hlah usih. Vawlei lei buai, buai tukmi, vawlei lei kong ah a ruah tukmi nunnak hi cu i thim hlah usih. Zeiruangah a result hi a ṭha lo tuk. A result hi cu a ingpuang le zai le hro le cer le pakhat le pakhat i faih lawng te a si. Vawlei lei result cu zei si? I faih lawng te nang maw kei maw inn puangnak lawng zainak lawng te a si. Cucaah hin thlarau lei tu khi kan thim deuh lai. Zeiruangah thlarau le Taksa lei cu a ralchan a si. Kolosa dal thum cang khat cang hnih ah a dih lo ka rel ti lai lo. Vancung khua chung i a ummi thil tu kha nan lung in i sih chih hna u a ti. Mirang nih cun set your mind on the above things ti. Cunglei thil lawng kha nan thinlung ah chiah u ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cunglei thil cu zei a si? Pathian kong si. Pathian dawtnak, Pathian ṭhatnak, ngaihthiamnak, Bible rel, ti thlacam, biakinn ah ra i pumh ti bantuk pawl zong a tel chih a tam ngai. Cucaah kan thinlung kha vawlei lei ah chiah loin van lei lawng in kan chiah lai. Cun a donghnak ah palinak mithmai a zoh lomi Jesuh a si. Caang 41, caang 42 ah khin te Bawipa nih cun a ti, Martha, Martha, thil tam tuk kong ah na lungre a thei i na ing a puang. A herh taktakmi cu pakhat lawng a si. Mary nih a hmaanmi thil cu a thimh cang. Ahohmanh nih an chuh ti lai lo, a ti. I hika Mirang nih khin cun my Mary nih she choose the better one ti. Mary nih cun thil ṭha deuhmi khi a thim ee ti. Hika ah khin maw pastor pawl zong khi zei kan ti lai phundang rawl in hal kan duh ve. Mary kha Mary bantukin maw chungtel kha khitin Jesuh bantukin na vun ṭhuat ngam ve hnga maw? Challenge si ve cu. Jesuh cu a zoh bak lo. Rawl rawl a auh dum har dah si cu maw? Bianabia pastor pa kha ka inn ah hin rawl ka auh i siangsang nu khi zai selaw kai sangsang nu kha kha na lung a rethei tuk i na ing a puang tuk. A herh taktak mi cu sangsang pa nih pe a thim ko cu a ti ngam ngai maw? Ralṭha bak hau. Jesuh cu a hmaan tein thil dik ning tein a sining tein Martha kha a chimh. Zei ruangah a dawt caah a si. Jesuh nih Martha a dawt caah kha a thim vawlei lei buai loin Mary bantukin thil ṭha kha na thim awk a si timi kha a chim duh. I minung tampi hi cu minung lei zoh in khi phung zong kan chim tawn ko. Keimah zong ka si, ka si ve ko. I hika ah khin chim ka duhmi cu a cheu nih ka bia zong hi a vun sau cang le maw CMC cu pastor khi part time pastor si tikah part time te lawng hi a kan ṭuanpiak ding caah khin khi bantuk hi power an nei lo an chim ngam lai lo tiah hin kan ruah ko lai. I ka ruah ka ruah tawnmi cu cuti a si ahcun a kan chim ngam ve ding Jesuh bantukin Martha Martha thil tam tuk kong ah na lung a buai ti CMC CMC thil tam tuk kong ah nan lung a buai vawlei lei lawng te nan ruah nan taksa mi tuk Pathian lei i pan hna usih Pathian lei ah khin i pan usih nan nan thlarau nan thlarau lo tuk a kan ti ngam ding ah khin cun full time a hau tiah khin pastor pa nih a kan chim bal. Part time hi cu nawl kan nei tuk lo a ti mu. Tikah khin khalei cu a hmaan ngai. Cuti si ah khin cun ka ruah ka ruah ve mi pakhat cu ma phun dang cu ruah lo in kha CMC hi cu pa pastor hi cu full time in kan lak lo part time in ho paoh kan kan lungchung um cio ko. I ka ruah i Khrihfabu tling timi hi pastor kong full time pastor kong ka chim ah khin a degree zong a ngah cang le amah hna khi an duh pah maw tin hin an ruah sual men lai maw? Pastor hla kha ting 50 kha cu ka cuh ve ko lai. Ting 50 nan pek ahcun insurance zong nan sade bom nan pek lai maw? I Khrihfabu tling timi khi missionary pawl le church planting pawl kan cawn ah khin zei si cun self supporting church amah tein ai cawm kho maw? Self governing church amah tein ai uk kho maw, ai hruai kho maw ti. Self propagating church amah tein evangelist hna mission hna a thlah kho maw, a tuan kho maw ti si. Cuti si ah khin cun a tlingmi Khrihfabu a si ti daughter church ti lo mother church si cang. I ka ruah le CMC khi self supporting Kanmah te kan cawm khawh. Ti khikhi cu chim hlah. Mi cawm chom khi kan duh lo ruangah kan chuakmi si cu. Self supporting mind kan nei ruangah. I e phun dang cu rak ruah lo maw? Zei kan ti lai. Cake self sensitive kong si tikah khin ruah cu ka ruah pah i sinatein kha biatak si rua ti ka ruah ve caah khin. I mah le mah a cawm khomi kan si, mah le mah a hruai khomi kan si, mission a tuah khomi Khrihfabu kan si. I khi bantuk Khrihfabu vawlei cungah khin part-time pastor an nei timi khi ka thei lo. Zei ka ti lai, sensitive caah khin maw, ka palh ah khin cu ka ngaithiam ko. Keimah i ka theihmi khi cu. Natein tam nei, tam a nei dih si lo. Tam pastor hi tam a nei lomi an um, tam a neimi Khrihfabu zong an um. Timi tu hi cu ka chim khawh. Natein Khrihfabu tlingmi nih cun part-time pastor timi khi cu an nei lo. Full time pastor lawng an nei. Sinatein tam hi cu an neimi an um. Bianabia Biblical Church of Christ Kawlram ah khin an hi kum thum voi khat pastor khi an i thleng tawn. Cun atu i Australia Adelaide Christian Church timi zong kha pastor pa pakhat i keimah siangkaimi si, atu kan pastor pa hi zong a theimi si. I amah zong khi kum thum voi khat khi pastor laknak hi kan ceih tawn ti, phunghram ah kan tel ti. Cun Malaysia pawl zong kha um ve kha te. Cun Korea zong Mizo pawl e si lo, Zomi pawl khi cu kanmah hnak hman khi vei lo deuh, ani cu kum a tawi deuh, kum khat ve khat kan i thleng an ti ṭam. I pastor ṭam hi cu pakhat le pakhat an i khat lo. Ṭam um lo i pastor a um, ṭam neimi pastor zong an um. Khrihfabu kan i khat lo. Asinatein Khrihfabu a tlingmi nih perfect church, mother church i a dir khomi Khrihfabu nih cun full time lawng hi an nei. Tikah pastor nih khin thlarau rawl tampi a kan pek khawh seh, kan pek seh ti kan duh ahcun lam hi kan serpiak hau. Mitu ka chim cang bantukin maw. I tikah sensitive a sit tikah khin ka palhmi um ahcun ka ngaithiam u law Khrihfabu ka buaiter duhmi cu si lo maw. I pastor cuh ding ah khin ka chimmi zong a si fawn lo. Pathian nih a theih ko ka thinlung khi. Keimah nih khin hika khin Jesuh Khrih khi mithmai a zoh lomi Martha mithmai zong a zoh lo, biatak khi a chim, a thinlung a ummi khi a chim. Cucaah khin Jesuh Khrih bantuk i biatak bak i mithmai zoh lo bak i a chim khawh dingmi pastor kan herh. Power a nei kho dingmi power hi pastor kan herh. A cawm kho dingmi maw? I ka chim tuk ah khin cun vei lo phundang cun nan ruah sual lai le. Hika ah khin Jude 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 caang thumnak ah kan hmuhmi cu Pathian nih voikhat ah a za lakin mi a pekmi hna zumnak kha rak tanh u a ti. Defend the truth ti si Mirang nih. Tikah Jesuh Jesuh hi cu atu biatak kha ṭanh ding, biatak kha defend tuah ding a si. I CMC nih khin biatak hi defend kan nei kan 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 tuah hau. Cumi biatak cu zeidah a si? Bible hi kan zumnak, kan nunnak, kan ziaza i a hrampi a si ti khi kan pom bak a hau, kan luhpi bak a hau, kan pom a hau, kan zumh a hau. Cumi kha defend kan tuah a hau si. Zei ruangah si cun Bible hi ka ei Pathian bia a si ruangah. Cucaah khin defend tuah kan hau. Cun hika khin cumi he pehtlaihmi kha mu a donghnak ah khin siseh law zei si tiah cun Matthai dal 16 caang 23 ah maw kan vun zohmi cu Jesuh nih Peter kha cumi Matthai dal 16 caang 23 hlan te khin vun zoh nik hmanh caang 16 in vun rel law Jesuh nih zei a chim ti ahcun nanmah lakah keimah i ahodah ka si rak ka chim tuah u ti. John the Baptist na si, prophet na si, Elijah na si an ti. Peter nih zei a ti? Messiah na si a ti. Jesuh Khrih nih a nangmah lei taksa in na chimmi a si lo, na chung i ummi pa nih an chimmi Thlarau Thianghlim nih an phuanmi a si a ti. Thlarau Thianghlim he a chungin a khat i Jesuh Khrih kha Messiah a si ti a theih ko. Natin a vun rau a vun rau le Jesuh Khrih nih a vun chim chim le mi fapa cu an tlaih lai i an thah lai i nithum hnuah a tho lai a ti. Peter a thinhang tuk. Thlarau a khat hnu ah khin taksa lei khi a vun thin hang ṭhan a mak ngai Peter zong. Tikah Jesuh Khrih nih zei a ti? Peter a ti, Satan ka sin in um hlah. Na ruahnak hi Pathian ruahnak si lo. Minung ruahnak a si caah ka caah dawntu na si a ti. Jesuh Khrih mithmai a zoh bak lo. Peter zong Satan a ti bak ko. Satan ka sin in um hlah ti maw? I Jesuh khi Martha lawng khi tin khi mithmai zoh lo in a chimmi si lo. Peter sin zongah khin a chim. Cu lawng si lo, Nathan, profet Nathan zong nih David siangpahrang kha a ṭihzah a ṭihzah tuk ko natein Pathian bia a phuan tir ah khin cun ralṭha bakin a chim ve ko. Mi nupi na, na va chuh ko lo maw? Nangmah hi na si sualnak na tuahtu cu a ti. Tuchan ah khi bantuk i a chim ngammi Pathian rianṭuan kan herh si. Jeremiah zong nih khin Hananiah timi profet a sualmi kha Pathian nih an thlahmi a si lo. Na bia tukum chung bak ah khin na thi lai ti bak in khi a chim ko. Chiatser ci Jeremiah nih. I ka ruah tawnmi cu kanmah Laimi lakah zong hi prophet hi kan tam ngai. Trump khi tamra a ngah ṭhan ko lai ti. I Biden a kai hnu zongah khin a ngah ṭhan te ko lai an ti peng an ngak peng hla thum an si cang atu tiang khi si rih lo. I Bible study kan tuah ah khin cun Bible kan zoh tikah khin prophet nih a bia a tling lo ah khin cun Pathian sin a rami a si lo a ti. Deuteronomy chungah kan hmuhmi cu maw Bible chung bak ah a si. Tikah an bia a tling lo bak ah khin cu Pathian sin a rami si lo, feeling si, emotion si. An ruahnak sawsawh si. Cun Indianapolis zong April ni li ah ka hrawh lai ti si lo maw? Atu a lar ngai kha April ni li khi ke exciting si ko. A tling lo ah khin cun false prophets, prophet hman lomi si. Khitin kan chim ngam hau, kan zum ngam hau. I ka uarmi pakhat cu RCM pawl an zumnak kan ti lai ma an cawnpiaknak te pakhat a dang hi cu chim ka duh lo. Annih cu an member pawl an chimmi cu doctrine dang zumnak dang an chim an cawnpiak ah khin nan thei lo nan fiang lo ah khi cu kanmah tu rak kan hal u nanmah kha i nawnnokter lo an ti. I ka uar ngai. Cucaah khin tuchan ah phun tampi doctrine ṭhat lomi zong palhmi zong tampi khi cawnpiaknak um caah kan i fiang lomi kan theih lomi um ahcun pastor te hal usih. Te Bible siangkaimi a thiammi pawl khi hal usih. Hi hi a dik maw hi a hmaan maw? Kanmah tein khi ve lo decision tuah i va zumh foi hlah usih ti. I atu i Grace Baptist Church si i USA i atu i John MacArthur amah pastor a ṭuannak church hi cu amah nih a chim ko. Jehovah Witness nan inn ah lekhan hlah u ti. Social life cu tuah ko lumui tuah ko u. Natin nan inn ah cawnpiak an teaching khi let them not teach you ti. Rak cawnpiak ter hlah u ti. Tikah zumnak a ṭhalomi a palhmi pawl hi cu kan defend lai, kan doh lai, kan doh awk ding si timi kha chim ka duh. Cucaah tuzan lei ah khin Luke dal hra caang 30 le caang riat in caang 40 le caang hnih tiang kan hmuhmi kha pakhatnak ah cun Martha bantukin Pastor te, evangelist te, te cun Pathian rianṭuan pawl sawm hna usih. Thlacam dingin kan sawm cang usih. Rawl hrawm zong hi kan auh lai. Amen. Te rawl hrawm rawl hrawm zong hi thluachuahnak si cu. Rawl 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 hrawm nan auh ah khin hika Bible ah khin ti hrai khat te man a lak a si lai lo an ti. Tikah rawl hrawm a auh cangmi zong hi tampi nan um ko ka theih ko. Kei zong ka zuam cang lai. Martha bantuk nunnak cawn usih. Abraham bantukin Martha bantukin ti ahcun na cungah thluachuah Pathian nih an pek lai. Cun a pahnihnak ah Mary bantukin Pathian bia lei ah i buai usih. Pathian kong ah khin i pek usih. Kan thinlung, kan taksa, kan thlarau caan kha Pathian caah pek deuh usih. Bible relnak, Bible rel le thlacam lomi Khrihfa nunnak hi ngaihthiamnak a um lo. Toidornak nun zong an nei kho lo. Asinain Martha bantuk i vawlei lei lawng a ruahmi, vawlei lei lawng hi pakhatnak a chiami, a buai tukmi hi cu si hlah usih. Zeiruangah na ing a puang lai, na zai lai, na thin a tawi lai, na por thau lai. A result a ṭha lo. I Jesuh bantukin mi ralṭha tein biatak chim ngammi si usih. Mithmai zoh hlah usih. Biatak kha dir i cungah khin nungpi usih timi kha ka chim kawh tawk siseh law tuzan lei ka chim palhmi a um ko lai. Ka ngaithiam u law kan dihlak i caah a ṭhathnem santlaimi um ah khin cun Pathian tu nih sunparnak co ko seh. Tampi lunglawmhnak ka nei.